Lentän yle metsäte, yle kyrkette latvate. Tahan rantuta sinna bus, on mul kõige paremmin. Lentän yle järvete, homne pikalt silme ees. Tahan peatuda kohas, kus on kõige kaunimada leedma. Kui öökul hõljun ringi üle länema, võiks veel kaugemale lennata nagu öökul lenda. Ringis kuskil tuleviku maal. Ma kui öökul hõljun ringi üle Tartuva, tahaks kaugemale lennata. Thank you.